Aloha kākou a pau. Uh, eia nō kekahi pukana hou. Ua hiki mai kākou a pau. Mahalo nui ka nānā ʻana mai. No laila, eia nō me iaʻu, ʻo wau ʻo Kēhau Peʻa, me iaʻu nō ʻo uh, Kawehi Kammerer, Pōmaikaʻi Perry, ʻo ia ka uh, ʻo ia ke kumu no kēia lā. Uh, Kaipolani Kim, me Lono Ikuwā a aia nō ma kekahi ʻaoʻao ʻo Jeff Denny kekahi. No laila, oh, ʻano nui mākou kēia lā. Mahalo nui i ka hui pū ʻana o uh, mākou me ʻoe e ke hoa. No laila, uh, makemake e noi haʻahaʻa iaʻu, hiki nō. Naʻu e pule, pule wehe nō, a ma hope iho e noi ʻia ana ʻo Pōmaikaʻi e hoʻopōmaikaʻi iā kākou me ka haʻawina i kēia lā e pili ana iā ʻAlama 36 a hiki ke 30. E pule kākou. ʻAuhea ke Akua, eia nō mākou kekahi o kāu mau keiki hiwahiwa. ʻĀkoakoa ana ma kēia Lāpule nani nei. Mahalo nui kēia pōmaikaʻi e uh, kūkā kamaʻilio i kēia lā e pili ana i ka puke a Moramona pili iā ʻAlama i kēia pule nei. Mahalo i ke kumu i kēia lā nāna i hoʻomākaukau i ka haʻawina. Mahalo iā Pōmaikaʻi. Uh, mahalo pū i nā hoa i hiki mai ai e kūkā kamaʻilio pū. Uh, mahalo nui i ka ʻEuanelio, he nani nō uh, ka nūhou he maikaʻi e pili ana iā Iesū nāna ka hoʻōla. Uh, e noho pū mai me mākou e ke Akua, e kō mai ka ʻike a e uh, hoʻolanalana i ko mākou naʻau e pili ana kāu uh, hana he nani. ʻO kēia ko mākou pule e waiho ana i mua ma ka inoa Iesū Kristo. ʻAmene. Mahalo nui no laila, eia nō ʻo Pōmaikaʻi. Mahalo iā ʻoe. Mahalo. Aloha kākou. Okay, no laila, um, uh, ʻo kēia um, ka, e kālele ana kākou ma luna o kēia mau uh, mokuna ma ka puke ʻo ʻAlama, ʻo ia hoʻi ka he 36 i ke 38. A A ma ia mau mokuna, um, e ʻano aʻoaʻo ana ʻo ʻAlama ʻōpio i kāna mau keiki a ma hope o kona um hele ʻana i nā wahi like ʻole a ka ʻike ʻana i ka loli ʻana o ka naʻau, ka hoʻopaʻakikī ʻana o ka naʻau o um nā ʻano poʻe like ʻole um ua ʻano makemake ʻo ia e walaʻau me me kāna mau keiki e aʻoaʻo iā lākou e um hōʻike i kona mau manaʻo uh pili iā Iesū. A no laila, ʻano haʻi hou ʻo ia i ka moʻolelo o o kāna um mea hoʻohānau ʻia um ma ma kona wā ʻōpio. Um no laila, e kālele ana uh ma kēia uh kēia ma kēia poʻo manaʻo ʻo hoʻohānau ʻia au e ke Akua. Um a no laila, um, e heluhelu ana kākou i kēia mau paukū ʻelua ʻo ka paukū ʻelima me ka ʻeono mai ka mokuna 38. Um, a e noʻonoʻo i kēia mau nīnau. He aha ka manaʻo o ua hānau, hoʻohānau ʻia au e ke Akua? A ma ia hānau ʻana, pehea e loli ai kou naʻau? Pehea e loli ai kou kuanaʻike paha, kou manaʻo? pili i ka hana hemahema um kāu lawena a me kāu kāu mau hana. No leila ʻo ia nā nīnau hoʻokele a e heluhelu ana kākou i kēia mau paukū ʻelua inā hiki iā uē oh um e Lono hiki iā ʻoe ke heluhelu i ka ʻelima a e Kaipolani hiki ke heluhelu i ka ʻeono ke ʻoluʻolu. Hiki nō. ʻĀnō, e kaʻu keiki, Kipalona, ke makemake nei au e hoʻomanaʻo ʻoe e like me ka nui o kou paulele ʻana aku i ke Akua, pēlā ka nui o kou hoʻopakele ʻia ʻana mai, mai loko mai o kou mau hoʻāʻo ʻia ʻana, a me kou pōpilikia, a me kou mau ʻeha, a e hoʻokiʻekiʻe ʻia auaneʻi ʻoe ma ka lā hope. ʻĀnō, e kaʻu keiki, ʻaʻole oʻu makemake e manaʻo ʻoe ua ʻike au i kēia mau mea ma oʻu, ma oʻu iho, akā, ʻo ka ʻUhane o ke Akua, ʻo ka ʻUhane o ke Akua nō ia i loko oʻu, nāna i hōʻike mai i kēia mau mea iaʻu. No ka mea, inā ʻaʻole au i hoʻohānau ʻia mai e ke Akua, inā ua ʻike ʻole au i kēia mau mea. Mahalo. ʻAe, no laila, hiki ke ʻike ma kēia mau paukū ke aʻoaʻo nei ʻo ia i kāna keiki. Um, a ʻano wehewehe ana ʻo ia um, no, no kēia mau mea um, ma kona ola. A ʻōlelo ʻo ia, inā ʻaʻole au i hoʻohānau ʻia mai e ke Akua, inā ua ʻike ʻole au i kēia mau mea. Um, nani nō kēlā pilina ʻōlelo kekahi. um, a nani kēlā manaʻo. No laila, um, inā hoʻi i kēia mau nīnau, he manaʻo paha ko kekahi, he moʻolelo paha ko kekahi a pili i kēia kumuhana o ka hoʻohānau ʻia e ke Akua. No laila, kekahi mau pule aku nei, ua nānā kākou iā ʻAlama 31 kūmākahi na Kēhau i hoʻokele i ia haʻawina. Ma ia wā, a ma mua paha, hoʻoholo ʻo ʻAlama na ka, he aha ia, na ka mana o nā ʻōle, hua ʻōlelo a ke Akua nāna e hoʻololi i ka, ke ʻano o ke kanaka. ʻOi aku ka ikaika, ka mana o ka hua ʻōlelo, nā, nā ʻōlelo a ke Akua ma mua o ke kaua ʻana, ka, um, no laila, ʻano noʻonoʻo ana wau i ia mau mea iā kākou e noʻonoʻo ana i ka hoʻohānau ʻia iā ʻAlama e kamaʻilio ana me kāna keiki ʻo Sibalona. Um, ma ka haʻi hou ʻana i kona moʻolelo, i kona hoʻohuli piha maoli i ke Akua, um, ma o nā huaʻōlelo a ke Akua, he mana ko laila. And pēlā kākou a pau, mai ka liʻiliʻi a i ka luahine ʻelemakule ʻana mai o kākou, hoʻohānau ʻia, ʻia kākou ma ka mana o nā ʻōlelo a ke Akua. ʻAe, pololei, mahalo no kēlā mau manaʻo. He manaʻo hou aku? ʻO kēia manaʻo o ka hoʻohānau ʻia ʻana o ke kanaka e ke Akua, he, he nani nō kēlā. I ka wā a Iesū e ola ana ma kēia honua nei, ua nīnau ʻia ʻo ia, ua nīele ʻia ʻo ia, pehea nō au e hānau hou ʻia ai? No ka mea, ua hānau ʻia au mai ka pūhaka mai o kuʻu makuahine. Pehea e hānau, hānau hou ʻia ai? No laila, he, he noʻonoʻo maikaʻi kēlā, no ka mea, ʻaʻole pili nō hoʻi i ka, ʻo ka hānau ʻia ʻana o ke kino, ʻeā, e like me ka mea i ʻōlelo ʻia, he ʻano hoʻololi ʻia i ka i loko o ka noʻonoʻo, i loko o ka manaʻo, i loko o ka naʻau o ke kanaka. Pēia nō e hoʻohānau hoʻohānau ʻia ai, a noʻu iho, ʻo ka ʻUhane o ke Akua ka mea nāna e hoʻololi i ka naʻau o kanaka. E, ho e hoʻololi i ke ʻano o ke kanaka e like me kā ka Ipolani i ʻōlelo ai. Akā, pehea na ka ʻuhane e, e hoʻololi ai i ka naʻau o kanaka? Pono kākou e hoʻolilo i manawa me ka ʻuhane o ke Akua. Um, No hoʻokahi makahiki, ua heluhelu nō au i ka Paipala Hemolele ma ke kamepiula a i ʻole ma ka ke kelepona, a ua hele a ʻeha kuʻu mau maka ke heluhelu i kēia mau mea liʻiliʻi. No laila, i kēia kakahiaka ma ka hale pule, noi aku au i kuʻu hoa, E, pehea kou maka aniani? He maka aniani heluhelu? E, Hiki iaʻu ke hoʻohana? ʻAe, hiki. Kau nō hoʻi wau i ka maka aniani. Wehe nō wau i ka, ka puke a Molomona. Auē, ua ahuwale. Me he mea lā, ua hoʻohānau ʻia au, kuʻu mau maka ua hoʻo, ʻano hou ʻia koʻu mau maka, a nānā aku wau i kēia mau huaʻōlelo. Auē, maikaʻi nō, mōakāka kēia, hiki iaʻu ke heluhelu a ʻapo manaʻo a mōakāka. A i kuʻu heluhelu ʻana, ua piha kuʻu naʻau i ka mana o ka ʻUhane Hemolele, a manaʻo ihola au, auē nō hoʻi ē. ʻAʻole wau i hoʻopaʻa i ka ʻōlelo a ke Akua no ka manawa, manawa lōʻihi. Heluhelu wau, ʻelima minuke, ʻumi minuke, 30 minuke, akā ʻaʻole wau i noho me ka maluhia a heluhelu i ka ʻōlelo a ke Akua. Hoʻomaopopo wau i um, ka hana ʻia ʻana e ka mōʻī wahine ʻo Liliʻuokalani. Aia nō ʻo ia a me ka Paipala Hemolele e paʻa ana ma kona lima, a heluhelu maoli nō ʻo ia i nā Paipala Hemolele. ʻO ia kaʻu i lohe ai uh, no ka mōʻī wahine ʻo Liliʻuokalani. A i kuʻu manaʻo, he ʻano hoʻohohonu ʻia ka ʻike uh, o ka ʻōlelo a ke Akua. Pehea ka manaʻo o ke kānāwai o ka mōhai a pehea e hoʻopili ʻia ai me ka manaʻo o ia mea, pono kākou e luku, pono, pono kākou e luʻu i ke kai hohonu i loaʻa kēia ʻano ʻike hohonu, e. No laila, na ka ʻUhane e alakaʻi a hoʻokele iā kākou i ke kai hohonu, a ma hope mai e ʻike ana kākou ke au iki a me ke au, ke au nui, e. A ʻo ia ka, ka manaʻo nui, um, e ʻike kākou i ka waiwai a, a me ka mana ma o ka ʻUhane Hemolele. Kuʻu manaʻo, pē, pēia nō e um, hoʻohānau ʻia ai uh, kākou e ke Akua. ʻO ia kekahi alahele. ʻAe, mahalo. Um, a iā ʻolua e hōʻike manaʻo ana, ua noʻonoʻo pū wau, hiki ke uh, hiki ke hoʻohānau ʻia he mau manawa, ʻeā? No laila, um, loaʻa paha ka mea nui uh, ʻike ʻoe, oh, ʻae, Maikaʻi, um, ʻoiaʻiʻo kēia ʻekalesia, kēia ʻeuanelio, a loli ana wau, a laila, ma hope o kēlā loaʻa ana nā mea liʻiliʻi, ʻeā, um, iaʻu, ʻo kekahi mea, um, ka, pehea e ʻōlelo ai ka word of wisdom? ʻIke kekahi? ʻAʻole. Um, He ʻai ola ma kekahi ʻano. Oh, pololei, pololei. Um, o, hoʻomaopopo wau, um, ma koʻu hele kulanui ʻana, ua ʻeha koʻu ʻōpū no hoʻokahi paha makahiki, a ma ia wā ʻaʻole ʻaʻole wau e hele nui ana i ka ka hale pule, ka ʻekalesia hoʻi. Um, a ua ʻike wau ʻaʻole paha maikaʻi kēlā, ʻike wau ʻaʻole maikaʻi kēlā hana, ʻaʻole paha maikaʻi kaʻu mau hana. Um. A ma laila, ma muli o kēlā ka ʻeha o koʻu ʻōpū ʻOiai ʻike koʻu kino, ʻike koʻu ʻuhane um a no laila ma hope o kekahi lā ua ʻōlelo wau ʻo e hoʻi ana wau i i ka ʻekalesia e e hana ana wau i nā mea maikaʻi, e hana ana wau i nā mea kūpono a ua ʻano pau koke ka ʻeha o koʻu ʻōpū um a ua ʻike wau ʻo he mea ʻoiaʻiʻo nō kēia um ka word of wisdom, ka mālama ʻana i kēlā a ʻaʻole wau i hana i nā mea maikaʻi ʻole nui, akā ʻo ke kope paha, kēlā mea, ke kī paha um akā mai kēlā wā a i kēia ʻike leʻa wau ʻo ʻaʻole loa, ʻaʻole hiki ke inu i kēlā, ʻaʻole ʻaʻole wau ʻai i ka ʻaikalima kope i loko nō o koʻu makemake nui. Um akā ua ʻano ʻike leʻa wau um ua ʻano hoʻohānau ʻia wau ma ia ma ia uh ʻike um ʻoiaʻiʻo, ʻeā. Um no laila, ʻae, loaʻa kēlā mau mea liʻiliʻi i loko o ko kākou ola e hoʻoikaika ana i i ko kākou manaʻoʻiʻo um um e ʻae e hoʻoikaika iā kākou. Um ʻae, no laila, uh, he manaʻo hou aku ko kekahi? E like me kāu i wehewehe mai nei, he naʻauao ko nā kānāwai a ke Akua, eh? ʻAe. A ma hope o ka mālama ʻia, ka mālama ʻana, ʻike nō hoʻi kākou. ʻAe. Ma kekahi ʻano, he, he ʻano hoʻomaʻemaʻe, he hoʻololi, hoʻohānau. Nui nā painu, eh? Nui nā, nā mea e hoʻololi ʻia ana kou ola. Akā, noʻu, ʻo ka, ka huaʻōlelo maikaʻi i ka wehewehe ʻana mai o ka hana a ka ʻUhane, ʻo ia hoʻi ka hānai. Inā ʻaʻole hānai ʻia ko kākou mau naʻau, A e ka, ka mana o ka ʻUhane Hemolele, hele a pōloli, eh? Hiki ke hele i ka pule, hiki ke heluhelu i ka Paipala Hemolele, hiki ke, ke mālama i nā kānāwai a pau, akā inā ʻaʻole i hānai ʻia ka naʻau, he ʻano makehewa, pono kākou e noʻonoʻo, auē nō hoʻi ē. He aha ka manaʻo o kēia mau mea? E like me kaʻu i, i noʻonoʻo ai, hoʻokahi makahiki kuʻu heluhelu ʻana i ka Palapala Hemolele, akā ʻaʻole i mōakāka ma muli o koʻu makapō. Lawe nō hoʻi wau i ka maka aniani heluhelu, auē, ua ahuwale kuʻu ʻike ʻana i ka ʻōlelo a ke Akua. No laila, pono kākou e, e lawe i kekahi manawa, lawe i kēlā mau maka aniani, a i kuʻu manaʻo, ʻo ia ka ʻUhane Hemolele. ka mea e ho hoʻākāka i i ka manaʻo i ka hana a ke Akua a i loko o ko kākou ola. ʻO ia. A pēlā paha ka manaʻo o um, ʻo ʻAlama iā e wehewehe ana no ka mana o, o nā ʻōlelo. ʻO ka nīnau, pehea e loli ai ka naʻau, ke kuanaʻike, um, ka hana hemahema ʻana, ke ka, ka lawena paha. Ke huli piha kākou iā Iesū, uh, ʻo ia ka makemake. ʻOiai makemake kākou e hoʻopili i uh, hoʻopili i ka hana a Iesū, a laila loli kēlā mau mea a pau. Hānau ʻia ma kekahi ʻano i hiki ke um, A ʻo ia paha ke kumu o ka huaʻōlelo hoʻololi, ke huli kākou iā Iesū, a laila he loli, he hoʻololi ʻia o ko kākou ʻano i hiki ke, um, a ko kākou ʻano, no laila, ma ke kuanaʻike, ma ka, ma ka lawena, ma ka hana, ʻike ʻia. Kēia lā ma ka papa kula Kāpaki me nā keiki, ua hāpai ʻia ka manaʻo, pehea, hiki ke, hiki ke hana ʻia kekahi mea me ka hopena ʻole? A ʻaʻole lākou ʻike. Hāpai ʻia ka manaʻo inā kiʻi wau i ka peni e hoʻāʻo e kiʻi i ka peni mai ke pākaukau a hāpai mai ka pākaukau i luna. ʻEā, inā hiki ke ʻike paha i kēia. Hiki ke hāpai ʻia kēia peni me ka ʻauamo ʻole ʻia inā ʻo kēia ʻaoʻao ʻo ia ka hana a kēia ʻaoʻao ʻo ia ka hopena. Hiki ke hāpai ʻia hāpai ʻia. e ka hoʻokō ʻole i ka hopena? ʻAʻole, ʻaʻole hiki. No laila, i ka huli ʻana i ke Akua, iā Iesū, ʻo ka hopena o ka, o ka hua, he loli nō, he hānau hou ʻia, a ʻike ʻia ma muli o ke aloha, a ma muli o ka mahalo, a pā nō ko kākou naʻau, ko kākou ʻano, ke kuanaʻike a me ka lawena. A pōmaikaʻi, laki, laki loa, lokomaikaʻi ke Akua, e loaʻa kēia, e loaʻa ʻo Iesū i hiki ke loli, a hoʻololi, a loli mai ko kākou ʻano. ʻAe. Mahalo. Oh, Kawehi? Um, mahalo i nā manaʻo i kaʻana ʻia iaʻu e hoʻolohe ana i kā ʻoukou mau manaʻo. Um, kū mai ka manaʻo o ka ʻuhane a me kona um, hoʻāʻo nui e kahukahu a e kōkua ma ka ʻike, ka ʻike leʻa ʻana i kēlā lamakū, ka ke ala pololei hoʻi o ka nīnau, pehea e loli ai ka naʻau a ka kuanaʻike, ka manaʻo pili i ka hana hemahema. A kēlā pānānā e kōkua ai iā kākou e ʻike i ke ala kūpono kekahi manawa kohu mea lā he mea pohihihi. Eia naʻe, ke kū ʻoe i ka pololei a me ka ma kēlā lawena, kēlā kūlana haʻahaʻa, me ka naʻau haʻahaʻa e ʻimi ʻoiaʻiʻo nei i ke Akua i loko o nā mea a pau. Pēlā e mea, pēlā nō e maopopo leʻa ai i kona makemake a me ka mea kūpono e hana ai. A, a laila e, e loaʻa ana iā ʻoe kēlā lawena. ʻAʻole, na ka, ʻaʻole kākou hemolele, a i loko o ka hemahema e mea kīnā hāʻule paha a laila pono e kū i luna hou. And ʻo ia kēia mau wā e hoʻohānau ai ke Akua iā a, a ʻimi kākou um, i kēlā kukui, kēlā lamakū e ʻōliloli nei a hoʻā nā mea a pau me ka, a, a laila ʻike kākou, oh, ʻo ia nō, ʻo ia nō um, ka mea kūpono e hana ai. Um, manaʻo, he manaʻo maikaʻi kēia no ka mea, ʻo ke kanaka maʻa i ka hilinaʻi i kona manaʻo ponoʻī. A no laila, he haʻawina maikaʻi noʻu e hoʻomanaʻo e um, e noho ma kēlā kūlana haʻahaʻa i hiki ai ke alakaʻi a hoʻokele i ka waʻa, ʻaʻole na Kawehi e hoʻokele i ka waʻa. Nāna nō e um, kōkua e uh, me ke kākoʻo o ka, ka ʻUhane Hemolele. uh, i hiki iaʻu ke hoe ma ke ala kūpono. E huikala mai iaʻu, ua puka mai kekahi manaʻo, pehea e hōʻemi ʻia ai ka pau, nā pauna o ke kanaka, ka nui o ke kanaka, ʻeā? E ʻaʻahu i kekahi lole ʻē aʻe? Hiki paha inā ʻaʻahu ʻoe i kekahi lole a ma ka nānā ʻia ʻana, auē, ua emi mai nā pauna o ke kanaka. Akā ʻaʻole kēlā ka mea maoli, e? Pono ʻoe e mālama i kou kino i ka ʻai ʻana i ka, ka ʻai a ola, hānai maikaʻi iā ʻoe iho, kou kino, mālama pono, a laila, hoʻololi ʻia. No laila, ʻaʻole ka lawena, ka lawena ka, ka hopena, e? o ka hoʻololi ʻia ʻana o ka, o ke kanaka. ʻO ka hana, ʻo ka hana ka mea nāna nō e hoʻololi i ka naʻau, a laila, hoʻololi ʻia ka lawena o ke kanaka. No laila, ʻo ka. inā mamake ʻoe e hoʻēmi ʻia i ke kino, e mālama pono. Pēia nō uh, me kou ʻuhane, e mālama pono i kou ʻuhane. Kākoʻo piha wau i kēlā manaʻo, ʻoiai, um, kala mai ka Numuhale, ʻaʻole hiki ke hiki, ʻaʻole hiki ke hoʻomeamea i ka ʻUhane Hemolele a me kēlā lawena um, āu e hāpai nei i mua ka lawena o ke Akua, ka lawena o ka, o ka ʻUhane Hemolele. ʻAʻole hiki ke hoʻomeamea i kēlā mau mea. Uh, pono ʻoe e kū i ka moku, ʻeā, pono e, e ʻauamo i nā hana a ʻo ka hua e like me kāu i ʻōlelo ai e uh, Lono, pololei loa. Uh, pono ʻoe e hele ma kēlā alahele pohihihi a uh, puka a lanakila ma ka ʻaoʻao ʻē aʻe ma hope o nā hihia, ma hope o ka aʻo ʻana i ka haʻawina, ʻo ka, ʻo ka kūlanalana, ua aʻo ʻoe i ka haʻawina, kekahi o kākou pono e hana hou a aʻo hou i kēlā haʻawina a i paʻa a ʻaʻapo maikaʻi akā um, yeah, aia i ke Akua kēlā mau mea a pau. ʻAe, mahalo. Mahalo nui no um, nā manaʻo i hāpai ʻia. Um, kēia kūkā kamaʻilio ʻana pili i ka hoʻohānau ʻia. Um, ʻae, ua maikaʻi nō. A mahalo wau i kēia hui ʻana o kākou. A mahalo no ka poʻe e nānā a i ʻole hoʻolohe ana i kēia pukana. Um, ʻae, ua hānai ʻia wau um, ma ka hōʻea ʻana i kēia hālāwai no laila mahalo nui iā ʻoukou. Um, ʻōlelo ʻia kēia ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e Pōmaikaʻi. Mahalo e nā hoa kūkā. Uh, ka hoʻohānau ʻia ʻana mai o ke Akua. Uh, mahalo nui. Uh, no laila, e pani ʻia ana kēia hālāwai me kekahi pan, uh, pule pani. Uh, no, no laila, makemake e noi haʻahaʻa iā, iā ʻoe Kawehi, e pule. Hiki nō e hoʻomalu kākou e ko mākou Akua i loko o ka lani, ke aliʻi o nā aliʻi, ka mea nāna i hana i ka lani a me ka honua. Ke mililani a hoʻonani nei mākou iā ʻoe kēia Lāpule nei me ka leo aloha, ka leo mahalo no ka ʻEkalesia, no ka ʻoiaʻiʻo ka ʻEuanelio, mahalo iā Pōmaikaʻi no kona hoʻokele ʻana i ka haʻawina o kēia kula kāpaki a me nā hoa pōmaikaʻi wale ka mākou a pau ka hiki ke hoʻohana i kēia ʻenehana no ka hoʻomana ʻana i ke Akua. E ʻoluʻolu e ke Akua, e hō mai i kou aloha, e pāhola mai i nā mea kūpono, e alakaʻi mai i ko mākou mau hana a pau. Nui ko mākou aloha iā ʻoe no nā pōmaikaʻi a me nā hihia e aʻo mai iā mākou nā haʻawina no ko mākou pono hoʻi, mea hoʻoikaika. Hana i kou makemake. Nui ko mākou mahalo no kēia wā a me ka wā e hiki mai ana e hui hou ai ka hui kula kāpaki. A no laila, eia hoʻi kā mākou leo pule e hāpai ana i mua ou e ke Akua, me ka leo haʻahaʻa, ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa, ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo. A hui hou kākou i ka wā kūpono.